Sometimes I know we in church and we Holy Ghost sanctified and we want to stay proper somewhere, you know. Proper and thing. But we have to stay true to ourselves in a way fi just know seh, you know what? Standard English when it's time fi Standard English. But sometimes you want to describe the Lord, you can't find the word inna the English fi talk to him. You can't find the word inna English fi describe him. You get me? So sometimes you even have to go a little bit more way out. And my little thing fi the last couple days is fi make sure mi remind people fi seh, you know what? It's not just a hand or a foot that's staying on the cross for you. It was his whole body, and therefore we shouldn't, you know, get upset. We shouldn't get frustrated. We shouldn't be, you know, in any way surprised that God wants to have the whole of us, you know, 'cause he is a jealous, jealous God. But sometimes it's only when we want little something from him, nuh true? We take him fi Daddy Boops. Boopsie! Do you remember? Dem sort of way. It nuh right. It nuh right, people of God. We have to spend time in his presence. Any relationship take work. A lie? A nuh lie? Any relationship at all, you done know. Any relationship take work. So we have to work pon it. And just know, you know, him is not a one-stop pit stop. Mi case and full mi up. Brap, brap, boom, boom. I want fi tell you, him is absolutely, positively the finest, most refinest, yummy, raunciously exquisite, intricately exotic, exoticest, and sweetest, sweetest thing. And memba, nuh bodda go look it up inna di dictionary, 'cause as mi tell unu, sometimes unu just haffi, you know, mek dem kinda way. Yuh haffi go abroad. Yuh get mi? When yuh want fi describe him, because that's our daddy, man. You can't really describe him, can you? So just take it easy until next time. Yuh see mi? And all it is, keep it real when it needs to be real.